Iwe. Ngamalanga sifunda okutjha okufihlakeleko. Nakho khunye ebewungakwazi. Engiyiphetheko imbuzo nami enganapendulo yawo kodwana nawe mhlawumbe uzazibuza mhlawumbe uzayithola wena. Biziwe ngifuna ukwazi. Biziwe ngifuna ukwazi. Ukhe wazibuza ukuthi kanti kuba yini na umuntu othanda ukududa nawuphumako amehlo aphuma abomvu be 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 uthi kanti amehlo amakazwani namanzi nofana kwenzekani? I-i mntwana ekhaya amanzi ahlwengekile akanamraro. Emanzini apha ukhumbuleke kunekhemikhali ebizwa nge-chlorine engiyo ehlwengisa amanzi. Bese-ke kuba nenye ikhemikhali efakwa babantu nabahlambulukela ngemanzinapha. Bese nakuhlangana amakhemikhali womhlambuluko namakhemikhali nekhemikhali le yamanzi ahlwengileko kwenzeka ikhemikhali ebizwa nge-chromomine. I-chromomine ngiyo engazwani namehlo omuntu. Ayahlubayezeka amehlo wakho nakahlangana ne-chromomine. Iye, amanzi wona ahlwengile. Sengilaba abahlambulukela ngemanzini. Khenilise. Biziwe ngifuna ukwazi. Ngifuna ukwazi. Ngemva kwala khusicocela ukuthi ukghabhudlwe yini. Le Mabhuma Boys bathi intombi ehle khulu.